GUSTA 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 Ciao a tutti Fisch2 Ben A Pura madame ragazzi Oih no! Ciao a te Tu una maschera no? C'è la Ah si Chi è morto? Ma dove stanno? Non vedo un cazzo Ma dove stanno? On the fat side Ma zonare i piedi? Come? E' stato il mio Come? C'è anche mia nolla Se muoio Ant F4 Un classico Vabbè a me da sta mappa Vediamola Io già ho fatto un video su Eh vabbè Madonna quanti su? Si eh Non l'ho preso Su è esploso Questa grassa si può giurare Oh Fire No No On Grazie Una Anna Protone FD No Sennò c'è Sennò c'è Smir Sennò c'è Il potone Il potone D Nooo Ma dove stai in Italia? C'è Ah C'è il potone A D? No Andiamo nel potone E E di Potone E di? D? E dove è? E E Quella H Dove cazzo sei sponato? Cazzo non so E' stato sponato in c**o No Due C'è I romani che ogni volta lo fermano Lo pestano di mazzate Chi gli tira i sassi Perché giustamente dice che Che è impossibile Che figlio di Dio Tutte queste cose Tutto ammazzato E nel frattempo Continua a sentire sta cazzo di voce E vabbè E lui E quindi continua Anna certa arriva su sto cazzo di Polgrota E effettivamente ci stava Cristo Stava chiamando da super Polgrota E Piedre gli dice Ma signore eccomi qua Sono arrivato qua per voi Tutto morto Massacrato Perché hanno menato i romani E il macello Mi dice Mi dica mio signore Gesù Cristo Peciu Avviti come se vedo bene Che è la mia da qua sopra Ma buon zitto Non capisco un cazzo Sto ricaricando Guardatevi le spalle Scemo No Perché nessuno va una bomba Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Porco Oh no Secondo te Gesù Cristo nella sua vita Quanti salve ti ha comprato? Senti Uno mi ha perso Ho fatto la fine Se inizi la bella Sono i No Ho esplosso Ho preso uno In guerra Ho in là Tutti Ma sei morto Ma sei morto Tu l'ho ammazzato Era pieno di gente Ci stava più gente qua Porco giù Da Che dentro Snei No Madonna Quella Quella Ma sei morto Si una fatta Ci provo ci provo Che qualcuno mi copra Porco Non esi niente Non ci metto niente Perché sono morto Ragazzi Come sono morto? Mago io Non so Però Avviati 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 F*** out Feather Eh uno Eh Uno Basta Ti vengi Eh no Ti vengi Reattor Chielli Che Mamen Non Vengati D' Come sei Ma Di fronte Come Di fronte Non c'è Nessuno Sì Eh Si Acca Oh mamma fa... Eh... Vabbè a perdere... Eh... Aia... Questa pistola di merda... Cazzo... Non c'è una granata... Ho fatto una tienda... Ok... Eh... Sto ricaricando... Ragazzi caso avrei visto questo video... Noi ci vediamo... Sul prossimo... Noi ci vediamo...